Satu, dua, tiga. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring pangenter acara antuk galah sané sampun kapaica ring padéwékan titiang. Sadurung titiang maatur-atur majeng ring ida dané sareng sami, lugrayang titiang ngaturang rasa sasanti angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malarapan antuk nguncarang puja panganjali. Om Swastiastu. Pinih ajeng ring panuréksa wimbakara sané dahat wangiang titiang. Kaping kalih majeng ring bapak utawi ibu guru sané sampun ngicén kapaica ajah-ajahan sané baktinin titiang. Lan para pamilet wimbakara mapidarta basa Bali miwah para panodia sami sané banget tresna asihin titiang. Inggih, angayu bagia manah titiang ring galah sané becik puniki. Dumadak pada kénak rahajeng tur malih prasida pakedék pakenyung sareng sami. Sadurung titiang maatur-atur, titiang jagi nyantenang raga. Titiang mawasta Ni Putu Indah Rahayu Pramita Dewi, pinaka duta saking SMP Negeri 7 Denpasar. Tepengan sakadi mangkin, titiang jagi ngamiletin wimbakara mapidarta basa Bali sané kamargiang olih SMA Negeri 3 Denpasar. Pidarta sané jagi baktayang titiang ngenénin indik Geré Agung COVID-19. Antuk punika, murdan pidarta titiang inggih punika, nyutreptiang jagat Bali malarapan antuk mabasa Bali ring pandemi COVID-19. Inggih, para panuréksa, sakadi sampun kauningin sareng sami, virus corona inggih punika virus sané sampun nglingkup jagat buana agungé tanpa sisa. Punika mawinan mangda iraga sareng sami prasida setata éling, sami kuasanin antuk protokol kesehatan. Iraga sareng sami mangda prasida setata yatna-yatna tur jaga angga, mangda iraga sareng sami nénten keni bayané punika. Riantukan virus corona puniki pinaka geré agung ring jagaté sané prasida mancut jiwa pramanan i manusa. Duaning asapunika, iraga pinaka jadma Bali, punapi antuk mangda prasida Baliné setata sutrepti. Nénten rered nincapang paiketan manyama braya. Bilih-bilih sajeroning ring pandemi virus corona puniki. Basa Bali pinaka silih sinunggil piranti pamekuka jagat Baliné. Mangda prasida setata sutrepti nambakin baya virus corona sakadi mangkin. Iraga ring Bali sampun sué nika mirengang bebaosan sané maosang Bali sutrepti. Ring Kamus Basa Baliné kasurat, sutrepti inggih punika maartos ajeg. Napi sané pacang ajegang ring Bali puniki? Niki sané mangda tatas kauningin sareng sami. Kawéntenan Pulo Baliné kaloktah kantos ka dura negara. Sané kantun kukuh ngamanggehang adat miwah budaya. Sampun sami uning tepawikan. Punika sami ngawinang jagat Baliné kapernama olih para jlenanané, sakadi Pulau Seribu Pura, Pulau Dewata, utawi Pulau Surga. Napi sané ngawinang jagat Baliné kapernama asapunika? Sané ngawinang jagat Baliné kapernama asapunika, tur kasenengin olih para jlenanané, budaya Bali sané mabuat pesan anggén kukuhang pariwisata. Ranjing ring era global, jadma Baliné akéh pisan katiben pikobet miwah panglimbak sané patut piatmain, sakadi mangkin ring pandemi virus corona puniki. Bali wantah pulo sané katut uga ngamangguhang tata krama, adat, miwah budaya. Adat miwah budaya Baliné punika kaantos mangkin kaantur rajeg kaiket antuk bahasa, aksara, miwah sastra sané sampun nglimbak ring désa-désa pakraman. Sakéwanten, yéning selehin mangkin, kawéntenan basa Baliné pinaka basa ibu sané sampun sayan-sayan rered. Akéhan mangkin para yowanané seneng nganggén bahasa kekinian, sakadi gabut, kuy, baper, guys, miwah sané lianan. Napiké mawinan titiang maatur sakadi puniki? Minab Ida Dané sami sampun uning, rikala jagaté sampun kabaos maju miwah kawéntenan téknologi sayan sané nglimbak. Napi malih basa Bali sayan katinggalin olih para jadma Baliné? Yéning kawéntenan basa Baliné sayan magingsir ngantos ical, jerih manah titiang, napiké jagat puniki kabaos Bali? Napi malih Bali puniki kabaos pinaka destinasi wisata dunia sané sampun kalektah antuk seni miwah budaya? Seni miwah budaya punika kaantur ajeg kajiwa pramana olih basa Bali. Basa Bali pinaka basa sané prasida ngwangun budaya Bali sané nincapang nyutreptiang jagat Baliné malarapan antuk mabasa Bali ring pandemi virus corona puniki. Basa Bali wantah taksun jagat Baliné. Punika mawinan ngiring iraga sareng sami kukuhang budaya iragané, nyutreptiang jagat Bali malarapan antuk mabasa Bali. Ring gegutan swargita kasurat sakadi puniki. Yan prasida nyuruh kecap Sang Hyang Aji, nyimpen ring salira, sida cening waged wiréh, magelaran kiwa tengen. Yening ambil daging punika nénten lian, iraga pinaka yowana mangda satia seleg mlajahang angga. Ngrereh daging-daging sastra Baliné sané kautama. Ngiring tincapang ngwangun pamargi dagang Karang Tawangsa duéné sané malarapan antuk mabasa Bali, gumanti prasida pinaka gelombang kabudayaan Baliné nuju gemah ripah loh jinawi, tata tentrem kerta raharja. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Yéning cutetang titiang, daging pidarta titiang inggih punika. Sané kapertama, basa Bali pinaka silih sinunggil piranti pamikukuh jagat Baliné. Bilih-bilih ring pandemi virus corona sakadi mangkin, mangda iraga sareng sami prasida setata éling sané kawastanin antuk protokol kesehatan. Sané kaping kalih, Pulo Baliné kaloktah kantos ka dura negara, sané kantun kukuh ngamangguhang seni miwah budaya Bali. Sané kaping tiga, iraga pinaka krama Bali, ajegang basa Bali duéné mujur gemah ripah loh jinawi, tata tentrem kerta raharja. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Wantah sakadi asapuniki pidarta sané jagi aturang titiang ring galah sané becik puniki. Sandi, Sandi, Om.